Ayan, sige. Saan na yung tinatanggal mong makina eh? Sige. Massage mo na, bilis. Kapoy. Okay. Amoy tayo manok. Hindi. Ha? Hindi. Iwi. Okay, supaya iwi eh. Kwanto yung iwi? Iwi ba yung matukulo? Sige, pa. Param si rin. Iwi, tayo manok. Kakasat ka lang mo. Tatanggalin mo ng ulo ko ata. Okay, tayo manok naman. Kung tayo baboy. Hindi. Ito eh. Bebe. Ha? Okay, kapantay. Okay, balingit. Uy, hindi. Nampirapim ka. Hindi. Sige rin. Diyan, tengah tawali Steve ko. Hindi. Uy. Dabidop. Cool water. Hindi. Ano to eh? Hindi. Kayo nang nabigay? Oh. Sino nagbigay ng pabangos eh? Mamada. Uy, si Mama da. Minsan dito. Hindi. Maliw ah. Oh, sabay. Dito. Na, tabi. Sige, masahi. Alam. Sabaw. Tatanggalin mo ata yung aking dib. Oh. Hindi. Ha? Alam. Ha? Alam. Alam. Sinong upo? Ikaw? Oh. Dapat ako ah. Ito. Motor yan. Safe na siya. Hello. Liwa, dagal lang. Pero masahe.